légende de la Perce-Neige. Il faisait froid cette nuit-là à Bethléem, et les habitants dormaient profondément, emmitouflés dans l'hiver blanchi par la lune et frissonnant dans le vent de décembre. Personne ne se réveilla lorsque, vers minuit, la colline s'embrasa d'une lumière divine et que le ciel se mit à résonner d'un chant mélodieux. Personne, sauf le petit David, le dernier fils de Jacob le potier. Ce soir-là, David avait eu du mal à s'endormir. Il s'était senti triste et joyeux en même temps, et il ne savait pas pourquoi. Quand il s'éveilla en pleine nuit, il vit la lumière dans la colline et entendit les chants venus des cieux. Il pensa tout de suite à ses frères aînés et à ses cousins qui gardaient leurs troupeaux dans les environs de Bethléem. Que se passe-t-il donc ? Quelque chose arrivait qu'il ne connaissait pas. David grelottait à la porte de la maison. Il courut chercher un manteau de laine qu'il jeta sur ses épaules et, attiré par l'irrésistible lumière, il se hâta de sortir de la ville pour rejoindre ses frères. La neige commençait à tomber, semblable dans la nuit à des myriades d'étoiles descendant du ciel en légères danseuses. Le petit garçon marchait aussi vite qu'il pouvait, et plus il approchait de la colline illuminée, moins il sentait le froid. Il atteignit bientôt les champs où paissaient tranquillement les moutons. La neige tombait maintenant en gros flocons serrés. Mais David ne vit pas les bergers. Personne ne gardait le troupeau. Ce n'était pas ordinaire. L'enfant se mit à chercher partout, étourdi par la danse des flocons. Et c'est alors qu'il aperçut, non loin de là, une étable qui servait habituellement d'abri pour les bergers et leurs animaux. Elle était auréolée d'une lumière mystérieuse, et ses frères étaient tous là, contemplant le doux visage d'un bébé qui venait de naître et que ses parents avaient déposé dans une mangeoire remplie de paille fraîche. Sa jeune maman, toute de bleu vêtue, le berçait tendrement, et un homme, portant un long manteau brun, se tenait à genoux et priait silencieusement. David s'approcha doucement de l'étable et se joignit à ses frères, émerveillés comme eux par ce spectacle étonnant en pleine nuit hivernale. S'apercevant de sa présence, l'aîné de ses frères le prit dans ses bras pour qu'il puisse mieux voir l'enfant, et David crut bien que le petit lui souriait. Bientôt, la voûte des cieux se mit à vibrer d'un chant de gloire. Une troupe d'anges était apparue et proclamait cette nouvelle. « Aujourd'hui, un sauveur vous est né. Gloire à Dieu au plus haut des cieux, et paix sur la terre aux hommes de bonne volonté. » Le nouveau-né remua ses petites mains et se mit à pleurer. Sa maman le prit dans ses bras et le serra sur son cœur en le berçant doucement. Ému, David pensa qu'il devait avoir très faim. D'un geste, il fit signe à son frère aîné de le déposer à terre. Il se mit alors à courir très vite pour rejoindre le troupeau de moutons. Il saisit un petit pot en terre, laissé là par les bergers près de leur feu de camp, et chercha une brebis docile qui lui offrirait son meilleur lait. Mais David était encore très petit. Il avait souvent vu ses frères traire les brebis, mais quand il voulut s'y mettre, rien ne vint. Ses petits doigts avaient beau serrer et tirer,
la brebis ne lui donna qu'une grosse goutte de lait qui glissa lentement au fond du pot de terre. David devint tout triste en regardant son pichet vide. La neige maintenant recouvrait la région, et la terre accueillit en silence ces milliers de constellations qui semblaient tomber du ciel en faisant la révérence comme dans un ballet d'opéra. David serra contre lui son pichet et repartit lentement vers l'étable. Mais il resta dehors, n'osant avouer qu'il n'avait rien à offrir au tout petit. À son arrivée, ses frères s'étaient retournés et s'apprêtaient à le questionner. Mais David leur montra tristement son petit pot de terre tout vide. Il le retourna, laissant couler la goutte de lait qui fit, en tombant dans la neige, un bruit très doux, semblable à celui de la semence quand elle est embrassée par les sillons fraîchement labourés au printemps. Ce n'est que le lendemain, quand David et ses frères voulurent revoir l'enfant, qu'ils découvrirent devant l'étable une gracieuse fleur qui avait percé le sol neigeux à l'endroit même où était tombée la goutte de lait. Elle était tout de blanc vêtue, et sa corolle, penchée humblement vers le sol, comme recueillie, semblait adorer l'enfant nouveau-né. On l'appela Perce-Neige, mais son nom d'origine resta Galanthus, ce qui veut dire fleur de lait. Aujourd'hui encore, on la nomme parfois la goutte de lait. Cette histoire n'est qu'une légende, mais, depuis toujours, chacun sait que la nuit de Noël est la nuit de tous les miracles, et que seuls les cœurs purs, qui font la joie de Dieu, peuvent y reconnaître un signe de la présence et de l'amour divin.